Ei Muklang. Muklang. Ba. Aswkmani phai ang bo dukha ble. O Muklang song bo kunu sago gyan si kwrwi ble. Ang bono kam nang phaimani tabuk. Ba, buphuru simi ang bono tomo hin sai phaimani morok le pura kisa phano sago gyan kwrwi hinka, gyan kwrwi. O Muklang, Muklang. Morok nogo tong bo, i borok ba bihik nawi ba ola sing bai siu ble. Sikla phuru osu o, ang bai osu berai tongthotok khe tongmani, tabuk khe ma tongliya borok. Ekdom ang chajakliya, o jaga phano thangwi tongthokliya. Tei busu naisingnai hino. Ba, 1 ghonta wngwi thangkha, sanja wngwi thangkha, amo nogo thana nangkha bwle. O Muklang, ba, toma busa ego da bo bo, mai da chai tongkha, tam ba wng tongkha. Borok bai le wnglai glak kha. Je samungo kam nang phaimani, abo khai usung glak kha tini. O Muklang. Oi, haba jibla. O mai mura songo mai chakha kisa le oi thangkha ta. O tabuk no mai cha chabai drop. Tamo, tamo thadi. Ari ang nono bophuru simi naising phaimani ba, nwng tamo kisa phano common sense kwrwi da hino. Ang nono bosu ring horkha nwng kisa phano khnaya da. Borok thana ba? Ang nono miya samar khe kaisa bwrwi nogo thana hino. Sajaka, bini kheno. Uko, uko, gana ni nogo, nog gana nini ko. Mung sana da? Saimano ang. Tamo saimano hinkhe sadi. Nono jesu saibo bujiya, tamo khlainani. Nono le kubui na ang. Khnadi, kok kaisa. Kwchang kwchang sao khnadi do. O bwrwi ba ang 1 bosor ya, 2 bosor ya. Pura 7 bosor rok tongkha ang relationship o. Nwng bono ta hamjakdi. Nwng soboni khobor sa hino bo? O, bo ano teisa kok kwtal thungo. Nwng o Animikani kok. Sabo sabo? Nwng o Animikani khobor da sa? Bini yakhe tei sabo nang khe khwnaya da bini bukhuk rogo. Nwng bo Animikani khobor sa? Nono ganani o Animikani khobor da sa na, o wansa bulungni Animikani khobor sa ha? O ganani Animika da? Tamba. O kupal sanai sa. Ang khe oso somoi bo Animikani kok sai tongba. Ang nono wansa bulung Animikani khobor sakna hin tong ta nono. Wansa bulung rogo ang thas thangya. Hingke bo khobor sai tong sa no. Ganan ta. O, nwng bo bai no tongo ta agi bro. Bo kebo bai tongya no agini simi no sajak. Chalak sao norok. Acha norok koi din hamjak lai kha sala. Bisi hamjak ku, 8 din kha hamjak lai mani. Nukha 8 din se. Ang 1 din pura 7 bosor tong sakna le nono. Tam nwng sikangna nai tong, bo bai ano. Kadi. Obro, ang mui tong chajak ro no obo. Khnadi. Nona ang kok the sano. Nwng o bwrwi no kagwi ridi. Khnagari ani kok do. O bwrwi khe rang ni lub tongo. Nwng to fourth class chakri khlai tongo, nini bike khe tongo, rang tongo nini thani. Hain bwlai se borok no hamjago. Bujikha, ani bai bwrwi masa kaham tongo ani yago. Nono ang thepai rwno, o bwrwi khai, o bwrwi si rang gwnang. Are, bo khe bwrwi ani kok pai sikang kok sok khnagadi. O bwrwi bo chakri khlaina khe, nwng bo khlaina khe rang kwbang wng da ba. Ang bono se khaphuru bwle, ang tei alka bwrwi bahai ba wng tongkha, yak kwbai da wng tongkha, bisima kwbai da wng tongkha, berai nosto da wngkha, na bising rogo da nosto wng tongkha, abo. Ari, nwng tamoni chinta nang tong sala no? Joto kaham, yak, yakung, yathek, joto khunju, mokol, bukhuk, joto kaham, bisingni bo joto kaham. Bujikha, tabuk nwng bai ang thangwi, nono ang nwng naina hwnkhe, nono ang twlangwi phunugwi ri mano. Aswk se nwng naina da sadi. Abo ang maniya, ani 8 din hamjakmani ang bwrwi nango. 8 din bai se kobor hai tong bo kobor hai. Ari nwng abo bahai khe sai mankha ba, sakani si nwng bono kaham nugo no, bisini khe nwng bahai khe bono kaham hinwi aswk sai mankha ba, tamo nwng checking rok khai nai khe agi phuru abo ba. Abo bazar ni manwi paina thangya bwle, bono khulgo gaya khe check khlai tongmani. Hingke nwng bahai khe bisini kaham hinwi sai tongma kha ba. Nwng thangdi ekdin ang bai himdi, nono ang twlangwi pura phunuk tubu ani thani. Tho himdi. Bini bisingo bahai wng tongkha nwng sai mano abo. Ari, nono busu sachina hwno ang. O bwrwi tongmung sitra, ekbar bo ang bai 7 bosor tongma pore se tei kubuni chwla bai kharwi phaijak. Hingke nwng tamo se bono hamjak hwno? Ano se hamjak hwno, ani baba fourth class chakri khlai hwno. Ha? Ani rang rok busu luti chabi kheno sai da man. Bo ani rang paibamo pore khe bo ano yakai ridi kha. Ang ulo busu dukhu wngkha sai da man, tamo bai bihik na ba, ang bo nao tang bihik. Tension wngya da mani khai. Ari bo khai ano se rang di bwlasa ulta. Poila poila ba ni bwkha mana bagwi bo rinai no. Obo bo common se tamo dino nwng obo ro. Ang bisas khaimaya. Cherai bwkha hai. Ang bisas khaimaya wng tokha. Ang tok khainai. Ang bisas khlai rwna tabuk sala. Acha ang kok khna sidi. Phadi, aswk tension ta khlai sidi. Chuak dono pek kaisa chung nalai oi kok salai turuk turuk. Phadi, tension khlai lab kwrwi phadi. Phadi, phadi, aswk tension ta khlai sidi. Are ang nung ya, ang nung tom sa nung tom buji nung hindi mano khlai da. Khurisa nung ba phadi, ang nung buji ekdom mut kuriani. Phana ba. Te ang ekdom ang buji nung hindi mano khlai de. Aswk no no ang chuak nai gana, ka borok tei chajaknai rok kisa nai gana. Aswk di turu turu. Ar tension ta khlai di. Ang tabuk phai. Uff. Ekdom tongthokliya. Kunu jaga tongwi bo ang to tongthokliya. Ekdom tini to tongthokya. Oro chuak chuak rok. Ei badi do koma koma bo. Tension ta khlai di bising. Tomui sabo. Tomui no. Tok bahan ta. Achuk di hingke. Achuk ta. Achuk na bano. Tension ta khlai di bisi. Cha, cha di no sini. Cha, cha kha ta. Cha da ba. Cha kha dong ga. Cha di, cha di. Thok, thok, thok. Ora sa, tamo jibon ma sa le chai tong ko. Kupa. Thothoka. Kudi. Ba, thothoka. Mora sa sama sama tong mui kupai di dinai. Engka pekhlai chuan nung nasi nai do. Kari, kari, kari. Akon. Ang nano, ang nano. Hai, kupal, tharo tas lagi tam nung serai tong sabo. Akon, akon. Mui chadi, ang mui rinai do, turuk turuk naising chadi do. Akon, akon. Nung gadi. Ba, mui tong sumo tong nung. Nung kado. Bahai, thotho. Hingke ang nungkha do. Nungkha. Gona gunu siro ko thangna. Bo khe thok thok jago. Tom su thok. Mukhra saba, soi chakra sibli, jibono mocha hai khle chakhu. Ang bwkhano bo bwrwi bai suli jakna tu, cherai hai ti. Tharuk rok se bukhuro dana nai tong. Nung khe tini thwikha, thwikha, thwikha no tini. Samung sama. Ang nogo thangsinai. Onomika nung bai tongjak jajak 7 bosor. Ani kham kharjak. Ang o nung bai tongjak bwrwi no ang te hamjak liya o Onomika no. Ang nogo thangsinai do. O bwrwi ang bai simi tongjak ya 7 bosor. Khabo kharjak. Hingke nwng ta wana di tension ta khlai di. Ang nini bagwi bwrwi masa pura mane thas nai tong nini bagwi bwrwi. Ta wana di tension ta khlai di. Nwng tabuk ano khe kaham da khlai. Rok aro khani oi. Huh? Ang tabuk tamo jani bo wng tongkha, khere guru wng tongkha. Ang tamo bo kaham tongman tabuk le haino se, birman hai se wng tong sio haino se. Ang flying, flying se wng tong sio. Nwng saida man abo tomo khani bai no ano amtwi khlai toni kha, ha? Ha? Jibono waisa phano haya ko nahari. Nahari. Ang thik si kuri kha tabuk. Nahari. Nahari. He. Ang tamo vibration hai se wng tong sio. Tamo? Thapla nangnai sa. Ang bono na rang khibi chuak khani. Ha? Chuak no khe ba vibration wngnai, heng nai. Huh? Obo te sadani kok. Ang waisa phano wngya kho, omo twi rok. Tamo atwi rok khai tini kha, boro ang biyang phaiman tamo atwi rok wng tong hwno. Bo jeng se bono kaham kok sa. Tamo khai bithi rok rari no bo, buthana pala da no. Nono porodon buthana ekdom. Ah, khle. Tamo nang ni kok sai tong no. Nung khiring khiring khorang khe khna kha. Tamo khna dono khna go khiring khiring khorang. Khorang na sini tera dino obo haino tamna khrang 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 khe aphuru khna de. Nini tera dino bo khiring khiring tamna ni ang bo khiring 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 khe. Iya, chibuk ni ayuk nai phaijak. Chibuk 2 din ayuk si, 2 din ayuk, 2 din ayuk. He. Nga, thanjiri, thanjiri. Bose oro. Tong yang bo thangnani no. Wngbai sob tong, abo tamo khairokha, bahai phaimani. Tamo bo ang gun phaji nukliya. Buino solya hai sao. Buino solya nungo hwnkhe. Nungya kai, nung tamo riya, boso motom motom khai rikha ba. Nungnai no chanai ta bo tamo, motom motom hwnkhe ba chanai. Thani nung thani, thani nangya. Thani. Thango, thango. Siko kosari. Mora na sabana kabbai mukhe boira gero na hayo to hai kole. Ei. Mukhang bota phani na. Phunuk ya no baro te mukhang. Daily daily kirton choli hoi tongo. Tero di mang choli hoi tongo. Sob phai tong no parawa. Ha. Kirton mang choli tong nang klo hai kai. La la che da. Borok no ke malai rina hini sawara. Buno heng khlai di tini ha. He. He, tamo heng khlai di hino. Channel ba. Hey. Kore lachiya na. Hey. Bisi kok ta sadi. Hey. Tamo nang ne kok sai tong. Nini chaya. Ani rang bai se ang nungo ang sao bole. Ha? Ang ne kok ta sadi. Ha? Get out, tabuk khe get out. Na, buino obo tom khairo hoka lama. Ang lama se chaksi tabuk, ha? Lama se chaksi. Ang lama se chaksi. Ang lama chak yang. Get out. Get out, thomno hinse seman. Get out. Nono get out. Get out, thomno hin. Abo salo. Saimaya no, get out, get out wngkhe tongo. Ha? Lama se ang chakliya bla, thapla nangnai chano. Ati da khai rw se. Mukhra nangnai cha thang tamo. Bono ang phanta motok ni da. Chari na bo yogya, khana bo ya. Bo bai magana magana hai hinja tongani. Nayan ta.